Sağlığımızın bir parçası olan ve hepimizin zaman zaman karşılaştığı bir konuya odaklanıyoruz. Öksürük. Öksürüğü sadece bir ses değil, aynı zamanda inatçı bir ziyaretçi olarak ele alıyoruz. Bu sessiz konuk gitmek istemiyorum diyor gibi hissettirebilir. Ama biz onunla başa çıkmanın yollarını keşfedeceğiz. Öksürük genellikle solunum yollarının bir tepkisi olup pek çok farklı duruma bağlı ortaya çıkabilmektedir. Sıradan bir soğuk algınlığından astım gibi kronik hastalıklara kadar pek çok farklı hastalık öksürüğe neden olabilmektedir. Öncelikle öksürüğün nasıl olduğu ve neden ortaya çıktığını anlamak önemlidir. Çünkü öksürük vücudunuzun sizlere bir mesajı olabilir. Öksürük, birçok nedenden kaynaklanan bir savunma mekanizmasıdır. Solunum yollarındaki tahrişe karşı vücudun doğal bir tepkisidir. Grip, soğuk algınlığı, alerjiler ve hatta bazen altta yatan ciddi sağlık sorunları nedeniyle ortaya çıkabilir. Öksürük, solunum yollarındaki yabancı maddelerden kurtulmanın bir yolu olarak düşünülebilir. Bir tür temizlik ve savunma mekanizmasıdır. Ayrıca vücut sıvıları, toz, duman, polen gibi tahriş edici faktörlere karşı bir tepki olarak da ortaya çıkabilir. Kronik öksürük, genellikle 8 haftadan daha uzun süren bir öksürüktür. Bu durum altta yatan bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Astım, reflü, sigara içmek veya daha ciddi durumlar gibi faktörler kronik öksürüğe neden olabilir. Özellikle soğuk algınlığı ve grip gibi dönemlerde doğru besinleri seçmek önemlidir. Antioksidan açısından zengin olan meyveler, sebzeler ve zerdeçal gibi baharatlar vücudumuza zarar veren serbest radikallere karşı savaşmaktadır ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Bunun yanı sıra sıcak içecekler, özellikle bitki çayları ya da içerisine bal eklenmiş süt boğazı yatıştırabilir. Öksürüğe iyi gelecek bir tarif için bir su bardağı sütün içerisine bir tatlı kaşığı bal ilave edebilirsiniz. Böylece bu sıcak süt hem boğazınızı yatıştıracaktır hem de daha rahat bir uykuya geçişinizi kolaylaştıracaktır. Beslenme açısından, antioksidan bakımından zengin gıdalar vücudu destekleyebilir. Ayrıca sıcak içecekler, özellikle bal içeren bitki çayları, boğazı yatıştırabilir. Öksürük sadece bir geçiş dönemi misafiri. Elbette ki onu davet etmeyi sevmeyiz ama geldiği zaman da birlikte güzel vakit geçirebiliriz. Sağlık her şeydir. Bu yolda birlikte yürüdüğümüz için teşekkür ederiz.